Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eywa, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu subhanahu wa taala tiga na mundi, Allah ma Allah gemundi sabai. Eywa, jagurga France ta gani, inshallah, wa koyni. Ela angra ke hako lenki mekerdi nanti, sewo yana kibe kamandini. Aywa, alhamdulillah, wa mun Allah ma Allah no gemundi sabai. Allah na tange ado kisi ɲo da kada. Kana mun do ɲa kita ta ko da kada. To Qur'an barke nga sallallahu alaihi wasallam kariya. Donc ti yonkin caha. An ga tu yonkin caha. Gemene ke ɲa kamandini, kuinden cu dangen palenini. No xaramunun soxo kuɲi, groupe lemen so kuɲi. Allah na dunŋe tay, kada saha kebe koni kengene santen. Joxono wutunde ɲana Senna Ali, ara kebe koni yere munda Hasana al Huseni danganini. Diyan kanu yo koni danganti ni kilun toxo kundi. Ati Hasana wal Husen, ati hinu naxatu no xara kilun toxo kundi, a kilun na toxo adi tastakhina mina tubi. Aha, awo kisine bakka doxotoro jarande. Awo kisi bakka doxotoro jarande. Do kumpinu naxati nukon ka bane. Ata dangani yigande summa yiga. Maxa taxuyani cugin xolle tanga i gana fewu fana ɲi ke ɲigande dulle ɲewanga. Fo ani ke ɲigande dulle ɲewanga. Parce que an gana taxuyani me anda yiga xotana da Allah i gana toxa dulle ndanga. Yigande ku wara wara me kamandini. Ila waxatun ta yana bana noxondi. Yere ke bani be go no xolo yere ke ngo yillene ti kiɲo yana xukurmanga. Awin ke nga dalla sakan noxu lemen noxu be noxu lemen tampi. A warti dexuwanga. Warti dexuwanga. Ata illandi. Adi maxa taxuyi ko ke summen na ɲige. Ne ke ɲigande yiga na yiga na yiga na yiga. Fo an na gina toxo yani ke tunganga. Fo an gani gilli, a na yigande ke tuɲewanga. An gani gilli, a na yigande ke tunganga. An na gini yigande tuntuwanga. Ma yigande ɲiga. Yigande place an da wutu, an da jin place wutu, ke yigande an xotondini, an gana hatini an xoto kaba. Da ji place nda kite, ji place ma kite, Allah ga na ti dexuwanga a ɲime, hata nga tampini yere yigande ke go yille na mbugu. Hata nce nga tampini, ken tampini no gonda woten kiriye nanga. Nta danganini. Yigande so nga taxa yimene giri, baka yigande ke me na tuntuwanga. A da a sikkandi. Yigande su an ga ra laxendi, an do xoto an na a gorota an kambe nga holo. An kambe, an na siginda kama, ken ni masiɲe, kambe ni masiɲe, hadamarenme laxendi. Gini jiga he, yigande su maxa dangi fe, fana kambe ciginda kama na juri holo, ken ta na yanqandi. An ga ni yigande su yanqandi, na to amma kambe ngara kamandini, na juri. Ken yigande ndaraga, yaraga wara moti. Nan do moti, na ɲa vitamine nga nan kutukuti na mbugu meri, na ɲa xoroy, na ɲa busi. A ga wucce ke ben sakka nuxulle meni, tawti nuxulle watte ɲa, ke ɲa watten po gabe, ben kedan kun po gabe. Estomac ŋa de, noxudu ŋa tengi ŋa de, noxu ŋa ɲana ke moxo di. A su ni yigande ke be an wa yigana, a ga wucce ke be sakka noxundi, a watte kendi nuxulle men ŋa. Mizeli sange lo ciye ŋutu sisa, ci morso wono, allo a kutu tan kambe ŋa. Nan kambe na kamu na juriya na yanqandi. Mais a ɲi me kamben konto na kutu. A ɲi me kamben konto na kutu. Tiga min tana juri. Mais an da toni. An ga da toni, daga saxu mina. A ma daga saxu mexe kamma wo. Ciye daga saxu ciye kamma ni. Noxulle men ni ciye. Ciye ga daga saxu a kamma. Bo ciye ke be saxu noxulle men kamma. An xoto noxulle men xa me. An ka be go ke ɲimeri, an ta noxulle me ke di. A ga wucce ke be na sakka noxulle me ke noxondi. A hankan nan xoto noxulle me ke danganini. A da ken cakke, a wa ina sababu ina tugo liti noxulle me ke. A wa ina sababu ina buten ke ni noxulle me ke. A wa ina sababu noxu ke be ga sakka di, a wa no ɲana kumme nga hilla gari. Yirra ga muti to bakkanu. Hono xalelo koy ɲana, hono koy liyana. Na to a ba muti nan kuti, nan to bakkanu. Donc, a ta danganini, a ti wattenga, a ti wattenga. Nde xa da killun toxo keri few. Nti ke na sikkandinga. A ti an naxatandi. An naxatandi. A ti maxa dunŋe na daga saxu texen kamma few, an caxu texen na daga saxu. Fo an na daga joxendi, an de xuronga, an nan xuru. Busi nan, an nan busi. An nan do senundi, nan do xorondi, na sariji ŋutu tangari, na li saxu an caxu texen kamma. Wuro noxo nan gila, o ho wa noxondi. A da famu ke, wuro noxon nan gila hoho wuro noxon di. Maxa dunge nan caxu fiyo. Fo an na ga joxe nandu tinti, Qur'an de a na bugu. Nandu tinti, bushe de a na bugu. Nandu ne toye, na saji ŋutu wutu moxo sire, na li saxu saxu moxo sire di. A ti sere be ni kilinto ku hinu naxati di. An ga kisini bakka doxotoro jarande. An ga kisini bakka doma jarande. An ga kisini bakka mori jarande. An ga kisini bakka annabi i tigumen sosi jarande. An ga kisini bakka a ti tastaqina mina tubi. An ga kisini bakka ho ko ho jarande. To, alhamdulillah. Muroti sante, sante noxun kamma ko sene ke be kamma holo. Ken ni ke. A ga na kilin toxo ke de moxo siri. Alhamdulillah. Kuni conseil ɲa na kini keda an kunŋa. Dunu kilin toxo a di. Ndi sere be nda katta, an kisi baka doxotoro jarande. Aduna gemu saba. Ke na buguno, a se yi tun kamma de ni. Yeso ke be ga siya kamma ko nta to. Nta to kani tuwaxu yi waye. Nta to keni tuwaxu yi waye. Wala me kar iti gabe wo maxani nongo. Ite wono nge geri ndari yere. Yaran kasi gabe watu. Ite ke ngana ko lemnan kitte ho gabe ndatu. Yaxarin kitte ho gabe ndatu. Mesiri kasi gabe wo ite ketu. Woti ngada kam woti segere kallu. Ite be wo kiti ti segere kallu. A tirindi bonni. Aw mure sorono. Segere kallu. Mure mbane hatire. A di noxurun kutu in sorono. Segere kallu. Yugo noxurun kutu, wala yaxare noxurun kutu. An ga wardi no homina de a wa sorono. Mure ngane, a mure in sorono. Segere kallu. Keɲite a ku jarandine. A baka kara. Segere kallu jarandine. Ke ga na bugu, ite to nono, ken ka baka kaxo ke de kundu. Mbe sini itu sikki a kamane ni kara, i ho hay bo xati ɲe. I ho hay bo xati ɲe kileri. Segere kallu a ga me baka kaxo ɲeri. Baka kaxo ɲeri. Baka lamba laqu manu ye. A baka nuku kebe sa manga ba baka gum lamba laqu goy. Bay se ke ɲa kamo sisa. Ey tempila ni tahala jiti. A baka kaxo ken noxo ɲeri. Tala jiti ni tey, awo seren kisi baka noxorun kawaŋa. Nan toxo ŋutu a noxon ta kawana. Tala jiti ŋa a dabari moxo wadi, an ga na dabari ken dabari moxo di. Hari yugo waxu, yugo waxu programme tan kita. Tala jiti ni tey, ite ke be a go higa be sorono, tugo ŋa na sere laga an ga tala jiti ke wutu, an ga wala to ke jinju xirre bakare to ke kawandi. Tala jiti ŋa baka kara. Do ko yugo no konni karan ko na ga na kilin doxe. Xasen ta da kamaro di meno. Xara kilin doxo tala jiti ni a gabe ŋa baka ga moxo. Parce que ŋa bugun digiɲe na, ŋa bugun ma a ga bange. Ŋa bu na kino kismaye. Nge mele nde ŋo gabe. Wendo bugun dan do koto no siti, anda kawa no war, an war katinge. Tala jiti. Nde nde ŋa de ho gara bugundi nan dia gardi ni an ga na ho kitade kaxo ke di an ga na nda kawa ho juri. An ga na Côte d'Ivoire liyana wara na war katinga. Ŋa munda koy. Ŋa munda. Donc, wala keni ay ten pillandinga. Ke ŋo xey ti tala jiti. Noxurun kawa. Nan toxo wutu, an ga ro sombindi, wala an ga ro kafendi, wala an ga ro jinde de kundu, wala an ga duro ke jura moxono. Noxurun kawa ntan kita. Wala famu ke. Do, wala ke ŋa na buno ŋa, ay te nsikandi. Wati ti boli moti. Boli moti, o da ko yaxare ŋa be danganini. O gabe da esaye, o gabe da a sigira ŋari. Hari daro, daro me, ho no ŋa, a ri ŋa kara ŋa nda wara amundu ndenga. A ra mesaye ŋari ŋa, ti tonŋu ŋa da ko moxo ba, a ke moxo de ke hajun siro. O tina da ti muso fi, o ku maxandini re. Me karo tina dangani ti boli moti. An ga na ke boli moti kitana re gini na soro. An do sore na wori na wori ŋa ho tuna parani na taxa pala kira kenga. A gasi ŋa setara, an da tilanga jimule kapangara yanke. Irango kenya na waji nan do hotu kopundi holo. Na taxu na na tilanga ke minne. O, an ga tilanga ke minne. A noxo ɲankiri, na noxo xurandi. Yaxare go xasu walla ke be na mexe sugo wara ke mexe xurandini. O yankine bakanu. Wa xurandi bakanu. Ba an ga sage nan pegelo. Tuma do yaxare an ga an ɲi xoteni, har na ɲille ille an xoteni, an terendi an xoteni, mais an ga na continue ge, aw laga an terendi har an ga wuruntu an doyi. An terendi an ga dugani har wuruntu an doyi. Ra kilin do gede mara ɲaxaro. O iti naxata nin kapay. Nge, na bugu digame ne ko naxata nin kapay. An ga na hay. An ga na hay. Yaxare go no an ga na xore njokke ngi daga na. Kore ke juqi, a juqi, a juqi, a juqi, a juqi. Tuma do i mire, ra me yeri duyi. A yaxarin gabe tanpindini. A ni tanpindi, an tanpi. Yoro morun kamma. A ni tanpindi yoro doxtorun kamma. A ni tanpindi yoro jinnagumun kamma dini. Mais jeme ta Ansar Dini yugo, a da yaxare, xanna yugo, a da yaxare, mais naxa kisi baka ke ŋa, n bayi te konna, nde sere ba har lenke, a ɲi, yere ne le naxa siki, a ga ma siga, an na koni dangandini. Groupe n kamma, nan ta na gebe ko, an na gare ko. Wul Baɲani. Maxa to gundori da koni. Boga na koni xa. Nde ke be ko, a men pay hoya, hore mbe ko na jogo, o ra soro na kena ya koyi. Gilli waxati an ga ra kono da lawara man ne lenga, hore ma sigi. Boga na ko dure, maxa to gundori, maxa to sutoro ya ko. Min ge hara ko groupe ɲa kamande. O ti kan moxo di papaye. Papaye bane ke a yuguma. Papaye ɲuguma. Papaye ɲuguma. A ɲimen patire a tiŋe. Papaye ɲuguma a tiŋe. Bay sagina da kari. Papaye ɲuguma a ɲimen patire a tiŋe. An ke ɲa munu. Bamaran xanne an ga do ma papaye jufe. Nge, papaye ɲimen koni. Ken patire a tiŋe. N ga na kita, n ga warindini. No ho minari. Ande kebe a ga kina no ho minari. Ando ho minari sisa, sisa, sisa. Edin ne le naxa n ga wala siki teku kuma kama yaya. Keni bundoyi. Awa kebe ɲana. Wini wa ɲen ho kitari hilla xadi. Yugo nungona ko, hori ɲukke wala daga jara. Sero yugo maxa jaxe, sugo. Wa jarno honu maxa nuju tamina kabe murunga. Wala ken jinna kumo, wonte ko man citu ndiya halle, nda ara ken da walle. Mais naxa buga a ya doro basuna terenga. Nta alwa ge xarle mo ɲugon manda yaxare ma. A xanna ɲugo manda yaxare ma. Xara Omar Usman Madana dira xanna ɲugo manda yaxare ma. O diga men kati yere ɲa. Papaye a tiŋe, an da xorne na jimini, hari xore ngane surni no tarra ŋa ɲa, a siki sur place ŋa. A siki sur place ŋa. Keni iti manmandi, iti naxatandi. O da karagandi ŋa. Hatey, hatey dere banne ke. Sere gono a ke tege teppe ɲa waragana. A ke watten sunu tege teppe, tege teppe, tege teppe, tege teppe. An da lagay. Sellantere ŋa lagana, an ga na joxande sella kita, an ga na joxande ŋa mankayin kar, kar, kar na doro. An noxoronto bakka, an da ɲimme kita, o siri gon tampina i dixunu. Hono kumen bayana kara. Ene toxo tawna ya ngullani. Hono xoni da sellandire a doro, da sellandire, i tege su wutu. I na tan na papa xa ɲiga. I na tan na ni, yo gabe ko nan na ken dabari. Men be gabe ko nan da doro ken wutu ta bane pe. Hate dere bane ke ande liganda a dere ke kandela an kitendi, an na ra lakendi, an na kamana jintoni. Walma an na birandindo, an na taxo yimbe, jingana warano honnerari, an na illa illa, an na jige mina to ma sukora raya. An ga na minta bane ke be, an taxara joxe ne xari. An taxara joxe ne bane yere, tege teppe ke be wa an watte ŋa, an taxa lagana xari. Yo ngola o kembene ke. Da ra inci ke dige wase, an do no basu an honne ko, no do honne ko ni keta. Wala ala na mikirri ye ko yugo do sahandi. Tange da kisa na kenya ti Mor Mustafa barke ŋa Qur'an la ormanga, sallallahu ala Muhammad wa alihi. Donc, wala alhamdulillah, ni de me mara no kube. O su watundeni. Parce que saha ŋa na di kuytu ko ine sahan kille ɲa kamandi ne bane be o kapoy na han ko ŋa o sine den kamandi. Ken kan kay. Itti go maxandini. Karno itte ke itte xote xoteni. Anda bakkan nuku hegele man nuku xote. Bakkan nuku xote mbadi bane. Nuku hegela ken ta bakkan no few. Nuku xote, nuku xote, nuku xote, nuku xote. Ba ay teke me xoteni. Association xoteni. O ta da ti kirikolle. Kirikolle. Soninkan ti kirikolle ya. Kirikolle gani iti kabo konda hi. Bo siti kute ite yini. Debur bure ni ite yini. Konnaku kata aramore me me ite yini. Kirikolle banne ke. Ite ke me bana daman kaba koy holo. Me wo kebe kapa aya a Qur'anai. A da Qur'anai be go da ken Qur'anai me sondo menye. Qur'an sondo menye kan Qur'an sunna bugunonga. Allah fare kisen ne mada ida qodna ko mutu kataya. Nan dina raga, nan dina kari, nan dina kata. Qur'anai aya ke be gana la a sigindi. Na di Mamadou Mustafa tangana a kisi. A moxo Makka noxoni kafirun kondo. A sagon cage nan kite, Alla sage na wasana, tanga na kisi. Tisi Qur'an ni suratu Yasi golli ken kota ɲi. Ken suratu Yasi bane, a da ken konde gemme. An ga na sahandana ɲanama kita, sahandana ɲanama, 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 ɲanama kita. Awa sahara dangandini. Yasi 44. Awa su sahara na sijin boni. Yaxe maxa xoni, hoho maxa a manga. An den nawre, an na xati kebe boni yere ngillen ga moxoy. Nda sana ndila wat kebe. Be kebe koni siti kuti ɲini ke di site ɲi ŋa, site ŋa no koto, koto, ɲa hari mexen ka ceɲi. Awa sene bakka na ŋa. Ije ŋa no koto, koto, ɲoxo mexen ka ceɲa. Nan ta sitinde ŋa ŋa, a bakka ŋa. Bokon na sugo na ŋa, warjaxe kille kamma a bakka no ŋa. Ke ɲa si 42. 42 ŋa na timme. A na si junco wuti. Kiri kolle ke ŋa kutu kutu na da biro noxonde a ɲime. Kiri kolle ke ɲime. Yor kiri kolle ɲime nda new. An da bakka noxu ne. Ay me xote ɲini an da bakka noxu ne, noxu su xote ŋa an da bakka no. Ŋarra biro ni nan na sige wara kamande. Ga waxati ŋa. Nde bito siki dangi, an toxo na yanke ŋa homminaya, ŋa yanke na homminaya. Site ŋa ne kame site, awa kutunu bakkano. Xote ŋa ne kame xote, awa kutunu bakkano. Wala, mais a ɲi ɲa moxondi de. An de kite saxura xun halle ga he. Wa sa ndana ɲimme saxura zere na loxa. Ngi ɲuxu tu wana ncande sa ne ŋa hibe kinne kaba ko ɲani. Hana nan xaso xoni. Mais ladiri hiye ti sa ndana ŋa. Nda hone ceku ceku ne tini titila. Na toxo i ma tila. Nge ti ni ngolle ɲi ɲaxe maxa na toxo a ma ɲa. Na toxo a ma ɲa. Ke ɲa hay gollen bo a xotoran ba yere ɲa. Macin bo xotoran ba yere ɲa. Na hili ti yaxe maxande anti me ti me moxo di. Ma ŋa munda moxo be. Anti yaxe maxande. Ti ladiraxu no torondaxu. Nda jonko be ko a senŋa nana ken tu a sigandana na toxo. Donc wala keni no bakka de men yere keto su sahana kedi. Basuli watte njare ngita kete yaxaru no kitari yugu no kitari. Karamo no kitari kumbi no kitari. Basuro kita. Donc arna mekiriye koy wuno sandi tangede kisinde Allah na ke ya Mamadou Mustafa barken Qur'an Allah sallallahu alaihi wasallam karim.